Apa vantoka antsika zely tsika zay d'amour. Za manontany raha anao question aroa. Ko marina volagninao vangoanao kofo za. Question voalohany. Firy taontsika niaraka? 4 ans chérie. Mora fa pro. Tianao jovany fa tsy mampirafy za. Za zay ndraiky. Koa ny tamatambatra ndraiky mety mahazo conteneur izy fa za zao fa tsy magnano ka. Chérie, zao koa ma bébé pneumatique. Avoko anao ndraiky farahanao de. Farahy amin'ny bébé. Non, asana pneumatique. Pneumatique zegny mipompe asany zegny. Fa mahatonga izy misoratra bébé io, misy pneu maventy, misy pneu kely. Io zao pneu-ny tracteur mahatonga izy maventy. Asana fa hainao, mipompe asana mipompe. Anao mbola be faraha be karaha iny fô. Zegny raha tsy tiako aminao. Fangahity antsika koa fa zegny. NG Media Girls. Nara rotinulo Watia lua chamcha lifta vanga Asakive Warfu morale Kenoza la mangine Fafaza la ranu maso Fazifa utanga nade Maliele Kenoza la mangine Fafaza la rano maso Fazifa utanga nanje Zangari sma maliele Zakana tonya no Bola nenane Chilano zalaye Avila wiskwandi Wavai chilani Satila kwa jatra mabrafe Taritan malfovado Everi nangan karafomba nanje Yano Istima tukteni Kenoza la mangine Fafaza la ranu maso Fazifa utanga nanje Zangari tsma maliele Kenoza la mangine Fafaza la ranu maso Fazifa utanga nanje Zangari tsma maliele Kenoza la mangine Fafaza la rano maso Fazifa utanga nanje Zangari tsma maliele